Tuni tha a konun thakon hon camp asah uvin, khopi a dingin camp ho akijou loi, akijou lou loi ti ahi. Camp asah uvin, camp ho jong hi anop anop thei ding ahi. Tuni KBA nungah gollhang ho toh KCC, KCK nungah gollhang ho khopi phaijol mun a um ding ahi jeh in, chua hin nungah gollhang ho khopi um ding ahi jeh chun, ikhat camp ima sa in laiya pa khu Vahsi pa ahin, Pa Seilal, abang khat in Pa Seijalal tia jong nana het u hin, ama hi Seilal ana kitin ahi. Thakon ho hin, mi jong thakon ho hung vailhung pan tauvin, mi khat banga ding aige aga poh uvin, nungah gollhang ho. Naote hon hitia hi ahin poh uva banga anei ji uva hitia hi kibol ji ahi. In ho hi ga ve uvin lang pha nasah leu, comment jong nabol thei u, like jong ana ga bol uva, ipi ipi bol thei thei jong naga bol diuvin ikiti mun ahi. Ama hi het thei ta hi atamjon Pa Khupkai tia het u hin, keiho kho phaijol vang kho ahi, ama hi Kuki lengpa tia hi kiminvo ahin. Malcha phung sangtah, thupi tah ana neipa chu ahin ama hi. Pa Khupkai, Kuki lengpa, KK ati pau chu ama ana hin ahi. Ahelou hon naga het diuva ikiti mun ahi. Ikivetsah uvin ahi. Ahi, ahe khalou jong tamtah um mai thei u hin. Phaijol vang kho a gollhang ho lah dinga akitup loi tah khat na umdoh ahin, ama hi Manggou ahin. Manggou kiti ahin, ama hi tuletua phaijol vang kho a hi houbung chowkidar a gollhang pang lah hi ama hi amasa loi tah khat ahin. Mi kitup tah le vetnom um tah ahin. Natoh von a kivon jai hoilou dan a namu u hin. Ama hi in um von a, von theng von pha kivon ten ahoi ahoi ji hin ahi. Tua hi thakon hon cha adon lai tah u ahi. Cha don ho. Amaho khu phaijol langsang ho ahiuvin cha adon pet u ahin. Laiya ho hi. Laiya ho hi. Vung kithem nungah ho ahin, amel u jong hoi thei in. Ahung khei leu chun phante. Ahung khei lou leu, o tin ama kap thotho ding ahiuve. Langa gollhang pu ho, kho vung kithem gollhang ho ahiuvin. La nai pen a pa tailou, vung kithem ho ahiuvin, amaho hi akhumin angei lou vanga alim u, afel afel thei u. Sun cha don pet ahi. Sun cha don pet na. Cha don pet no. Video clip kan bol ahi.